ខ្ញុំសូមគោរពនិងជម្រាបសួរទៅដល់ទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទូរទស្សន៍ ចោះបងក្រាបក្មេងទំនើងនៅទូទាំងប្រទេសដោយសម្តេចសុខេតឃើញថាបញ្ហាក្មេងទំនើងនេះបានកើតឡើងយ៉ាងខ្លាំងក្លាត្រឡប់មកវិញបន្ទាប់ពីមានបទបញ្ជានេះយើងឃើញថាសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធលោកបានធ្វើការចោះបងក្រាបយ៉ាងសកម្មនិងផុសផុលបំផុតនៅក្នុងបណ្ដាខេត្តផ្សេងៗជាពិសេសនោះគឺនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញនេះតតែម្ដង នៅថ្ងៃនេះផងដែរនាងខ្ញុំរួមឆាដានាយកព័ត៌មានហ្វ្រេសញូមានកិច្ចសម្ភាសពិសេសជាមួយនឹងឯកឧត្តមម្ដងស្នេហ៍អាយជួនរឹងជាអគ្គស្នងការរងនិងជាស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញដូច្នេះចង់ដឹងថាតើក្នុងរយៈពេល15មកនេះកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបានធ្វើការបង្ក្រាបក្មេងទំនើងបានប៉ុន្មានករណីនិងខាត់ខ្លួនបានប៉ុន្មានអ្នកនោះសូមទស្សនិកជនជួបជាមួយនឹងវាគ្មិនរបស់យើងដូចតទៅ សូមគោរពជម្រាបសួរអាយដមចាអាយដមនាងខ្ញុំបានរៀបរាប់មកនេះថាថារដ្ឋាភិបាលអាណត្តិ7នេះបានយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងមែនទែនចំពោះបញ្ហាក្មេងទំនើងអញ្ចឹងនាងខ្ញុំចង់ដឹងថាតើដល់ខែនៅក្នុងឆ្នាំ2021នេះកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបានធ្វើការបង្ក្រាបក្មេងទំនើងបានប្រមាណករណីនិងបានបញ្ជូនទៅតុលាការប្រមាណអ្នកដែរចាបាទសូមថ្លែងអរគុណដែលជួយជ្រើសចំពោះការមកចុះមកដល់ស្នងការកោបារីភ្នំពេញយកព័ត៌មានពី Fresh News បាទយើងបានឃើញថានៅទូទាំងប្រទេសគឺមានការយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់ពីប្រមុខរដ្ឋាភិបាលដែលអាណត្តិទី7នេះដែលដឹកនាំដោយសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតជាយុត្តរដ្ឋមន្ត្រីជានិច្ចការគឺលោកយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើសវត្ថិភាពសន្តិសុខប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសជាពិសេសទៅលើភ្ញៀវជាតិអន្តរជាតិអ្វីដែលប៉ះពាល់ដល់សណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមជាតិនេះគឺលោក យកចិត្តទុកដាក់គ្រប់វេទិកាជាពិសេសបញ្ជាមកត្រង់តែម្ដងក្នុងការដឹកនាំទប់ស្កាត់អនុវត្តទៅលើក្មេងទំនើងនេះគឺយើងបានទូទាំងប្រទេសដោយមានការដឹកនាំចោលបង្ហាញផ្ទាល់ពីក្រសួងមហាផ្ទៃផងនិងការប្រជុំដាក់បទបញ្ជាទៅលើនាយកដ្ឋានជំនាញនិងស្នងការទូទាំងប្រទេសពីឯកឧត្តមអគ្គស្នងការកោបាជាតិដែលឡែកនៅរាជធានីភ្នំពេញមានឯកឧត្តមហ៊ុនស្រី បាទតាតួនាទីជាប្រធានគណៈកម្មាធិការឯកភាពរដ្ឋបាលសាលារដ្ឋនីដឹកនាំដោយកិច្ចការងារនេះទូទៅក្រោមដំបូលគណៈកម្មាធិការឯកភាពជាពិសេសស្នងការរាជធានីភ្នំពេញដែលតួនាទីយ៉ាងសំខាន់អនុវត្តអនុសាសន៍របស់ពូរបស់សម្តេចមហាបវរធិបតីហើយយើងដឹងហើយថាកិច្ចការងារនេះយើងបានធ្វើហើយកំពុងតែបន្តធ្វើហើយយើងធ្វើ ដោយភ្លៀងរលឹមកិច្ចការងារនេះគឺយើងបានធ្វើបន្តបង្ក្រាបអនុវត្តទៅតាមកលានុវត្តភាពស្របច្បាប់ផងនិងភាពចាំបាច់មួយចំនួនផងដើម្បីកាត់បន្ថយទៅហានិភ័យការភ័យខ្លាចពីប្រជាពលរដ្ឋនិងកូនចៅពីប្រជាពលរដ្ឋទូទៅនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញយើងបានអនុវត្តរយៈពេលដប់ខែនេះគឺយើងថាមានការថមថយច្រើន ចាប់ពីឆ្នាំតើគឺថាដល់ខែឆ្នាំមុនហើយមួយដល់ខែឆ្នាំនេះគឺយើងមានការវិវត្តច្រើនអំពីសភាពការនេះដែលយើងទទួលបានទាំងពីនៅក្នុងអធិការមហាវិទ្យាល័យនានុវិទ្យាល័យនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញដោយមានការចូលរួមពីសបផ្សាយពីអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានផងនិងអធិការពាក់ព័ន្ធទាំង 14 ខណ្ឌដែលខ្ញុំបានដាក់បទបញ្ជាឲ្យមានការទំនាក់ទំនងមួយយុសាលាជាលទ្ធផលគឺយើងបានធ្វើ ហើយទទួលបានច្រើនអំពីករណីដែលយើងកំណត់ទៅលើក្រុមក្មេងទំនើងនេះដូច្នេះយើងបានអនុវត្តទៅតាមវិធានការអប់រំផងសបផ្សាយផងវិធានការជំនាញផងនិងវិធានការច្បាប់ដ៏តឹងរ៉ឹងហើយក្នុងនោះក៏បានអរគុណទៅដល់ស្ថាប័នតុលាការជាពិសេសអាយកាអមសាលាដំបងរាជធានីគឺយកចិត្តទុកដាក់នឹង កិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយមន្ត្រីនគរបាលយន្តធ្ងន់ក្រុមជាន់ថ្នាក់ដើម្បីអនុវត្តឲ្យចំគោលការណ៍ក្នុងនោះគឺយើងបានបង្ក្រាបបានរយៈពេល10ខែនេះគឺក្រុមក្មេងនៅនឹងនេះ
dương bằng ra ban chấm nuôn cao sắp bay cả này và hay dương khót khôn ban buồn rồi đập mùi nè và hay dương trái chân chỉ buồn nòng cao sắp bay cả này hay buồn rồi đập mùi nè này cứ dương trái chân chỉ buồn bọt là mưa tí mũi này nòng cao sắp bay cả này ní cứ khmer tầm nướng ra rụp hiếp chỉ khmer tầm nướng mấy bàn tay bọt bọt là mưa ủ khát cứ cả này thế các plan vô xong rồi mà tố tạm đoàn phát xa thiên nà cứ dùng khuất bàn bay cả này chùm nuôn bổ muốn nè và tí bí cả này cặp hằng xa đòi chê tà ná thôi ai được buộc xa được thông ngôn ní cứ dùng bằng cặp bàn học sắp bay cả này và hãy khuất luôn màn bay rồi bí nè và ní bà phết khám mê tầm nướng đáy bà phết bọt mơ phòng toàn thôn ngô và tí bấy cặp phương ai khô khá trọt sắp bạc xa thiên ná tên lưu ai cả chốn cứ đọc bay cả này hay khót luôn bàn hà sắp bì nè và hay tí buôn cứ ca căn cạp ở bột khó sắp bạc biện ả vốt cứ mần sầm đáy tên lưu chiếc tú rưu mùi ả vốt banh sầm lạp lúc thế cứ thà ả vấy đại phương ai đã bố sân ám phương ai ai bị ca đã phiếc ả vấy đại phương ai bắt bóng chỉ vớt cứ hào thá ả vốt hai đôi chìa đào xàm rái, snap đáy và thổ thiệt rừng xuống, một xuống hay năng phụ thái đào xàm rái, vật kẹo xem xem bằng tạo xem xem ní cứ chìa vụt đà bằng co ở bộ sân áp rồi môi là bộ thôn thông ngô nó dương bàn bằng cạp đọc bốn cạn này hay không đọc bốn cạn này nó cứ mà nó sai trong phần bấy nè và hai dương khoát ní cứ dương bàn nhẹ rồi đại sa dân khó tiền buồn rồi đập mùi nẹn đấy cứ dân nhẹ của tha không nông là vô cách vào mặt ca đấy cứ dân cả sao vô sân và cả sao vô sân hai thứ dân ta chưa từ tam ở chấm niên về chạy tiền rồi bỏ nó của bà dân thoa dân đấy ta nó không chẳng nông là vô cách vào mặt ca nó trong một nhà của mạng và hai bẹp con là mình bẹp con là một nhà của mát của phẩm đá ưu tiên ho một nhá miếng bay buồn nè chẳng về để qua tới hộp cho nơi cả lấy na mùi chẳng có nhẹ score kia ấy chẳng nó mà nhẹ pin nhẹ thằng cuối chủ mùi đài chẳng là về để phòng bạt ca rồi bỏ một tay cô bao giờ thoát đâm thang nít chi được một nhá không mềm tầm nước đấy và bật bật một vùng toàn chẳng dương thời đặc sau vô ocean chẳng dương ban dương mà đào ăn ở phía ban dương nhẹ tránh than nhẹ nát vẹt con là bọt mớ nhẹ nát nơi không rồi vùng cây phòng bạt cá cứ dương là sông cô cá từ ai giờ cá đam bay nhẹ tránh và hay khả năng nó cứ dương man chấm nôn đọc cao sắp bay cả đấy mà nó chấm nôn buồn rồi đọc môi nè đây nhưng bài trai chỉ buồn và phết đây và vật bọt mới nấy cứ dương man chun trả là cá cao sắp môi cả này nòng cao sắp môi cả này nấy smart nó mà nó bay rồi học sắp bay nè và hay thời ban trai cầm sớm tranh để ca không luôn tiếng ạ và chấm nôn bay rồi học sắp bay nè đi và hay tí pí dương thưa ca ọp rùm đại miền ca ở Na Chi Ba Mao Tân Nghĩa nơi phù hợp đại sát trong lượng bị đào chất người ta nơi không đồng vùng cây phẩm vật cá cứ sự mấy luôn nó cứ mình miền chết na tôi chờ rất đôi môi bằng co chịu bọt ở mưa hay thì còn tha ca tới chụp chung kia thò mà đá hay nơi bề đại sự mặt cái cho tới dương khọt mà chẳng dương không đồng vùng cây phẩm vật cá đấy cứ dương ở ấp rúng sam sập mũi nè và đào miền bẹ con ở bọt ở mưa vậy thì mà và hay tí bấy cứ dùng bà cô chun từ sân nông ca nó có qua khai cả đà và trong nôn pi cả này của đại sa ấy cứ bộ quan ấy bật bật mà không may tầm đứng hăng xa thôn ngò nơi sọc lược đại phong nơi kiên xoài phong chẳng là rọt cái khuôn mà nơi rì thì nó quên ấy cứ xe mặt cách mù thàn dưới bàn thảo chiều tụp sát hay nâng bằng crap hay có bàn thơ ca bà cô chun từ khai cả đá trong nôn pi cả này mà nó đọc pi nè đảm bay ai từ sân ca khách cả đá lý anh vợ thì ta bị tệ thì tam cô ca chụp bạc hay cả này không may tầm đơn đi đá cứ dương bàn là khục rốt đường tam đan sao chiều tam bằng cả ba chập bòn đi nên sau bay cả này tiện đại cặp bùng rất kịch luôn hay bay cả này đi bây dương cắt áo bán cứ than nơi sau hai chiều mà nước chết bầm bầm đọc pi cứ đọc bay nè tái dương score một nhà này hỏi và hai dưới cái bụng tay cho là ná ở bụng ná vô cho máu đảm bây ở xa phiệp nâng mặt cách hay phân thái bằng xa phiệp đấy cứ thà tì mùi dưới nhóm cứ thà mặt đại lực lên thì vụ đại xa ấy nhóm kran lũng lực đó mà tay chùm điên bẹp con thì ngó
rồi cả này đại dương thưa tí mũi nó sẽ xóa thở ta ta mà cả bỏ tí pi một sinh nhà đại thưa hỏi dương có ta mà trả chưa bằng cả đại đời này dương mà ai rồi kết luôn mà này vừa qua chuyện mình mình và dương thế cứ dương bàn ao cho tự ở rộm nằm mù than ấy bờ sân chia cọt nơi đẹp đẹp đó không mấy năm nào ở nhà cốt đại sa ấy rồi kết luôn pi nạp chia ba ngày pi nạp chia ba phó viên na cà phiền mà đại thì tỷ pí còn đang rất đẹp và rất bật mờ ấy xem pí không ai thầm đường tiệt ní cứ những bạn ơi ở cả khăn tiền đập buồn lắm bờ miền cô ca chmu hầm chi từ đó cứ thả ơi chụp mùa nào chưa bá làm vậy này nó còn không ca nơi xây sol mà nó bay cả này ní cứ dương mình lực lên thì và ai bài cho bọn ní có dương nực hơi thả một nhà xây sol năng ai vừa châu vịnh, chẳng bờ sân chia châu xa là phía, đào sự bản đặc cách khánh đường môi sơn ca thì ní cứ dương năng phơi cao và thu và thổi, tay ở với đây anh vợ thì cả cho bạn nơi đây cho bạn được đây, tay còn thà môi phải rồi chấp, thì pí từ bật bọt mưa trên tiết từ bàn chập luôn, thì bay còn xa phía nơi cầm hoa đây không ai đứng, rất kịch luôn lượng môn, ní cứ xong chuẩn bị chùm trắng. Hay dự nhóm cứ tha ban nị giới chia xa thiên nạ ba bố anh đặt mấy mấy bố quật pê khlas quật chọng khla han quật chọng thưa ới ới tầm nớp chọng đư khơ khrong xêng chưng quật lịch kịt ba chưng thế cứ dương ban thưa ca sọp sai trọng tạm đọng ba hay trong đó cứ dương ban vô chất độc đạc bằng crab trong khmây tầm nớp bằng hoh mô tô nè ta mà nô sa của bộ mục rạ thảm bá chi phế đàm aphi step đất này nó mà cứ dự bàn bổ sung sắp xài từ lùm từ lìa vì bị chạm khai là bao lúc này kẻ sơn đăng ca của bà chết hay riêng riêng năm bảy này cứ ai đam phun sấy này cứ quan chức chế độ đã khẳng rồi bật chia hay rồi tập hiệp ca làng để cho này về đa thành tâm phí cứ mối cứ là tập hiệp ca lá cứ sản phẩm cái chia nhẹ từ tour là có hiện cảnh này tí phí bật chia là cùng phù này cứ dự bàn này thưa ca khọt bàn sai sập pram cả này mà hay khọt luôn dọc mà ông gặp hiệp phơi cả này nọ mà đỏ xón nó mà rồi mà phanh phanh này hay dừng chạy tranh chụp pì mũi bằng hoa mặt tổ mà mũi bằng hoa mặt tổ tam lợi xa thiên nát tập buồn cả này smile mà nước sai sập của mũi này mà hay dừng dọc mà phơi cả ở room há dừng phơi cả đỏ hột mặt tổ dập pì cầm nót pì một rót thả ba bàn nào cầm nót hay dương năng ở vùng mặt trời hay trong bộ sinh mạng cái chỗ này có dương bàn phơi hái cầm bông này mà tỏ phơi tiết hay dương khọt bàn sam sập mũi cạn này hay khọt bàn mà cha nắng cứ là cù con nắng cứ là bay sập mũi nè và bộ năng à sinh mạng khọt chạy tê nè hay trong thế cứ dương phơi cả ở vùng đỏ sinh mạng cái chỗ này hay ở vùng này mà từ tua tới hái này nó còn ở phía tha cồn quá cồn phong té chập đám bản năng và ở vây đá bật bóng sập sập sa thiên nã ở vây đá đồng khán và chưa bớt nơi khnông mù than và dương trong ao quạt đăng bị bệnh hạ cồn và quạt đại tranh bị tiệt tới thưa bệnh hạ bài ni ni cứ chia cái ca nghiệp đại dương bản phơi mà xong cả phần sai đóng tị đó sai tại tam đóng bài miền phần sai một nâng thạc mình tụng nâng nơi thì nó với miền cả thon thoi hỏi chân nên trong trong đằng thạc tam bởi vì sao cả lòng máu ai đóng sẽ khởi thạc ta mình bậc phết nát để nghi nâng thiệt luôn khai chỉ mình tụng nâng và dương ban miền bắc phía sau năm pi cả đặc nom bằng grab tụt cắt nít cứ dùng bàn bài chạy chữa bảy thì mỗi mình tụng nâng nít vì miền lì lõm cho mỗi sơ sanu sa và nếu chưa chia mấy nãy quạt tăng luôn ha quạt cầm quạt kháng miền chung mua hơi chẳng đầy cầm mà kháng thì kháng còn chung mua hơi chẳng đầy nắng chi mấy mũi đây cặp bông đây mà to sặc sà phong hay nâng mấy nãy chia côn trái thò mà đà đi chia vào phê tì mùi vào phê tì pí cứ chia mấy nãy chấm rau mà chấm rau đôi chia nhẹ mà thôi càng nghe đôi chấm nạ sọc cảm có hai chục môi bọc lực đại thừa cả xin xê chẳng có con và bạc cả tạ phụ mà bạc cả tạ mà chấm nuôn hai khăn ông nốt có dương phần đất khơi tham miền đào tiền
đặt mà hộp tiệt mà đào chẳng nẹt đặt mà hộp tiệt cứ quạt ngắt ngắt quạt phơi sự cam phết chia bong thông phó và phất bận mực tùng toàn phẳng mà dương ván chạm bằng cạp tràn mà ấy tiếng chia bậc phết khăm mây tầm nương cặp chạm kia phong chia bậc phết khăm mây tầm nương chia liệt cả cặp vô xong mà đẹp phẳng nên còn miền li lắm cho môi nẹt đặt mà hộp xây xây nằng ấy bậc phết tị bay ní cứ khăm mây mình miền châu sơn la thiên hay là mình miền cang nghệ phở cứ quạt bằng cò bạ phụ phong hay phơi sự cam phiệp chỉ không may tầm nước tại chỉ pì thì muối hàng xá bàm bán em bán này cứ quạt phơi thì pì quạt liệt phơi hay do sầm rẻ tiền và ní cứ giờ bán họ khởi bay đi đại dương cầm nọt bàn hay khăn ông nước cứ giờ bán bạc crom sao chưa bằng cạp bởi vậy mình miền cả bàn chạy ở miền cả tự khó trời mùi mùi tế cứ dơ mình ai đặt nón tụt sạt bàn thì đời xa nhóm thợ bàn chạy phía cạnh mà crom mùi mùi tại thợ đặt nón với ấy thả lấy vẽ bòn đằng bòn là mưa dơ nằm cả crom muối cứ thả chấm rò với nhóm tràn tại prapra thiên ca sập rộp từng thiên ca xong rồi á nâng mình nuốt sờ rộp từng ó nâng một chút bài sờ rộp chẳng thế dương thời bậc ca khóm miền ca tự tu khó tới tam nàn hay nhóm nâng tam nàn to hay nhóm tràn tại ông quý bình nết đạp sập hiệp cá nâng cho tới hay nâng cây bằng mặt cá cứ su non tại một đòn chẳng dương tờ mình ai nâng khơi su thì ní cứ ở miền ca tự tu khó tới để cho nét cạn này mày đầm đường ní dư mình ai đọ thoi bàn thì bà phù hợp là nít tôi thấy dương vô tình nghĩa ca prom khi cái đói tai nơi tạm miền đôi ta một sao bà đá ai miền hướng môi cả là tai dương mình ao crom đi số bài chặt đi và cả muối bằng cả muối và cả pi bằng cả pi tai ao dương lịch luôn cứ ắt lịch đi miền đại phụ quan đấy lịch luôn nè đi cứ chấm điểm chun chẳng chúng mỗi khi đại nhân khiêm sắc đẹp khơi phong đại thà rồi về miền cà bằng cạp không miền tùng nướng miền mặt tệ mùi trồng đốn có lợn lang thang đời xa tập miền bằng hạt cứ đường nhìn chia ra là không sống côm được coi bà ray electronic chia ra chẳng những cô ta bằng cạp cứ đường nhìn ót tập ót không miền tùng nướng được coi dòng bệnh đại đầm ai đầm ai chưa chụp đây bà thay màn thế chả phía mặt tệ là bao ma trốn cứ còn chia sẻ thời phía đã còn bị mặt tệ tại vậy đại phần một là thà ba giờ chế độ đã chia sẻ cái sum mạp tệ giờ chất độc đạn bằng cạp prom kia và ao thom thoi tiếng ó mà men do tẹt hay co ná muối máu bằng cà thạc mây đầm đớn cà láng đôi xá cà sai rừng nhiên đôi chân này dương ro khơi chấm nôn là buôn rồi đập mùi cạn này ní cà sập bay cạn này ní khọt bạn buôn rồi đập mùi nẹn ní dương họ xa thiên nhiên ní sang tè mặn miên hai chấm đó bay buôn nẹn đi làm nẹn đi để có tạp ra và chẳng thế sang ta cao sập bằng bay phía đó mình vẽ con năng xa thiên nhiên thì ní cứ dương dầu máu cứ dương thư tài xa thiên nhiên khrup khmer đầm đường đôi chỗ này và phê khmer đầm đường ní cứ dương rò mình khơi miền vẽ con xa thiên nhiên thì tại bờ sân vẽ con là và bất bận mơ phồng toàn phía trán cứ ai miền sam từ sai sập phía đó miền xa thiên nhiên ní cứ khi mà tự tu score tự tu gió té bia mình tẹt hay co vật và cọt bản loa thì cứ dương miền dân địa ca phơi prom này phun khung sạc miền sạt đập hiệp cứ nghiến dương mà cạp tam mùa tháng chưa phải chạm hai dương có bán là giả ca chủng môi khang mà thì trang cứ nghiến rồi bỏ kẹt xong ca của bà chết giả ca này phơi hai chưa phải xét nơi đi thì nông bên dương đọc hai này dương mà cạp bàn tràn làm vì bánh hà cứ nghiến và mình sầm đai tàu thôm đấy cứ thà ao là bánh hà cứ nghiến cứ dương bay lục bằng cạp tại đó. Ní cứ chia cái ca nghe muối xong rồi mà chốn ca vay tầm lại ní mình sụp cạp đi. Rồi dương trong chậm ní cứ dương vô máu dương sùa. Tá này ai thôi sẽ làm hiệp đi. Cùm nọ ai. Tí pí dương vô máu cứ dương bo dương bị nứt tới lứa tắc mút làm bay họ xa thiệp xem xem. Tí bay bờ quạt chỉ không may từ nướng và bắt bắt là mưa pro mà toàn ta cọt ban cầm rai nắng vô tới phơi ấy vô tới tình
rừng nhiên xếp từ môi từ liền là bay gì xóm từ môi từ phơi xem xem cứ xem mặt cái chấm biến cứ sao chiêu lồng ớt đó còn đang đã bay dương vô mau quay tầm lái hai dương cầm nọt bàn thà tác bàn là mới cả lát đào sải rồi cho nên phụ dương khi nhóm mà men chia bị chuyện mà đến đây bàn tay về sự riêng khi này đã bay ro mục sinh nhá đại bị cả năng ní cứ chia cái càng nghe rồi bao chấm biến dương khi nhóm chấm môi khi này đấy ai đau miên chỉ xa ấy cái nhà chôn tận đó comment chỉ biết say sao này sao đại quạt nghi những thề cho khnông phịa chỉ comment tầm đầu này đã cha ba khnông lúc đó cứ nhom xôm nhà xa chôn từ đó group ở lục chia nạp chia ba group cầm rắt xôm đăng tha nạp chia ba group cầm rắt lục plang plang khát khao bạc cao chỉ bạc cam một rọ bò xem xây nằm bay chỉnh chăm bay bạn thay để xa bà đọc bà đà côn trai rồi bà phụ quạt để cho nên công kết tài dương ro cầm rái hay dương phụ lịch ọc rộng côn chân dương thở tạm đàn cổ rộp bếp liên đại quạt trên việc tế hay ọc rộng quạt ẩm phì bánh hà nơi khăn nông dùng cốm đại dương bà phật đào miền cam sóc xài đại dương bàn khuất ưu mơ ọc rộng bằng rạp nít cứ sống ao dự quạt dột bọn về sau đại dương mưa khơi ní rồi bọn mặt cái đại cho tới ập rụm ní cứ là cho tới sắp sai đại không mình toàn là bật bật mưa ní rồi cho nên sông ao còn nhiều trường đại thì pí cứ sông ao khrup bản đà sắc xa đẹp o sông ao can tài chất nhất rồi mỗi rồi bọn nhà thô miền sông mặt cái chiếc xe đam à ba đi nông bình bàn bàn chia tới lô à ba khăn tiền đập buồn đám bay phía chiết châu tên không đám sắc xa rừng môi cầm rất sắc xa thì ngon hay dự khi nhóm bạn chung qua đồng minh trong hoa phóng ở Ataka tiền đọc buôn phóng thầm nẹp nóng cục dụ xa lạc cục cầm rất tiền ngon đám bay thuê ca thầm nẹp nóng khí nếp nếp tăng bì khmer cùng ai quạt chi dương pra electronic ní bà anh ấy cứ chia bằng plan sọc hiệp khôn ngó hay thầm mây ní cứ khi nhóm ai cục Ataka thì ngon đảm bài cho tới tu luyện âm pi ca para web này, này cứ tha dương năng khởi lại ná cứ dương năng vừa ca phẩm mô dòng máu đạt năng ăn cả khán hơi chơi anh áp chế bá năng sờ lá đại vẹt phòn này ao máu tự tu hay ao sập sái giờ tự ập luôn, này cứ chỉ cái ca nghệ mới hay cái ca xem tiết cứ xong ao anh áp chế bá đại miền côn khó côn hay xong ao hai con mà và hay và cô là ai xem mặt cách làm bệnh phổi cả này nó quát hay và bẹp pon cầm rắt để khi mình tầm nương này tập miền này chịu bận là mưa hái dự khi nhóm tự tua gió mà anh vào tự tam thiên ca cho bắp tét nông niêm thu thò giang nam muối để còn cài phải xem mặt chất châu mà và cô là xem mặt cách nốt cứ khi nhóm đang thua là vài ca từ đầm về nhà đang đầm thiên là cá đầm bay bình nhất từ cô ca cho bắp là vào tuần thì chăn tiền được sợ vào hàng trà cầm hay có khi nhóm xong rồi nó bỏ tu tới được ở châu ru mỗi sự mặt cách chiếm xe bà khuyên và chiếc rốt năng mà hai chân châu ru mỗi sự mặt cách tế cứ dự khi nhóm có thuê ca với xếp xếp mặt bàn chụp chơi đè cứ miền ca châu ru khó còn trò phó và đi khi xong ở phần này chắc xong thay em nó con ạc lắm đặt bàn đó cả anh nhà đó cái sống phía ông bì bà nhà hát mẹ tùm đớn hay nên khi ông có sống thay ông nó cơn tại đó tôi sẽ chân tình ổn đại bàn tạm đang cái sống phía mùi đi tạm bị đam rồi hộ đợt chọc khả nạ bên đi nên khi ông rung chặt đá bộ rung chỉ mùi nâng ẹt đóng cả đồ chì cồng cả nghĩa sống ổn cơn sống cổ rục liền.